Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Ayo, Kak. Jangan cari dia kawan baru, ya, Kak? Cari kawan baru lah. Bek, kumaha kawan tadi? Ah, dalam hidup ini, sebelum mencari teman baru, kita cari rumah kos dahulu. Rumah kos dahulu lah, jadilah. Anak mah. Weh, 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 weh. Apo, weh? Weh, weh, apo? Weh, ndak buliah cakak-cakak doh. Ha. Nak mah. Awak dalam hidup ini, urang nan baru tingga di siko, harus dihargoi. Batua tidak? Betul. Ha. Tarat, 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 tarat. Dah. Ha. Awak sakik paruik, wah. Tunggu tadi. Tunggu sini, ya. Weh, kau nanya sakik. Ang tunggulah di siko. Ha, tunggu situ deh. Deh. Ade dah. Oh, ni. Apa ikut lah dah. Oi, saya butang ah. Ada nak cari mabok dah. Dah itu dong, enggak. Tagak enggak? Ade, ade, tagak den. Oi, saya butang ah. Jangan ariak-ariak sekarang. Ah, pada gua. Mana den? Pada gua. Jangan ariak-ariak. Enggak, panik eh. Itu nada. Eh, enggak. Itu enggak. Tunggu dulu deh, den caliak rumah kos latih ko. Nah, deh, deh. Ayo, apa dah? Woi. Woi. Pandanga den gua. Dulu. Pandanga den. Woi. Lai tau kalian dak? Aden ko rumah iko ke? Kawan aden ko. Eh, cukuik itu dah kareh, takuik aja den tu. Jadi. Woi, tu boy. Banyak tu kata kau rumah ni, Pai. Mangawak dah. Rangkaian tu, Pai. Awak nak dulu. Rangkaian. Awak, awak, awak.